Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ih, nanti yang kita tunggu-tunggu. Dari jam 5 sore kita baru sampai. Alhamdulillah. Bang, jambu klutuk dari Pasar Minggu. Warnanya merah, udah pasti mateng. Dari tadi mati saya itu hati dan dulu nunggu, saya khawatir nih. Saat rombongan berhalangan datang. Abang bisa aja, Bang, maklum, Bang, keluarga besar. Dandan dulu, lagi juga beli payah pilih yang matang. Masih tersisa pada kejemur. Kalau saya kagak jadi datang, Sandi bisa jemur sumur. Bisa begitu, Bang. Jelas bisa, Bang. Ah. Eh Bang, naik kereta, keretanya berhenti di daerah Cibitung bikin orang susah. Sandi, cintanya cinta mati. Bagaikan kita Bang Pitung, ame Siti Aisyah. Wah, bukan begitu, Bang. Eh Bang, beli buah pilih yang matang. Belinya di pasar induk. Kalau Sandi berhalangan datang, dan jadi saya mau duduk. Waduh. Ah, Abang-abang udah punya bini, Bang. Ah, iya. Tapi kan ada tapinya. Tapinya apa, Bang? Eh Ji, buahku ini ditimbun batu, jatuh ke bawah diambil orang. Apa bini saya baru satu? Kan bini dua agama nggak melarang. Kan gitu, Bang. Benar kata Abang. Kan? Bang, paling enak jalan di pinggir sawah. Sambil jalan lihat pemandangan. Paling enak punya bini gue. Yang aku datang gue masih ada cadangan. Bisa kan boleh. Ada-ada aja, Rahmat. Lah emang kenapa, Cing? Rahmat, binatang lintah ada di sawah. Ambil satu, kasih makan ikan. Jangan kata lu punya bini dua, bini atau ini tinggal kontrakan. Udah belagu. Cing, Cing tahu dari mana? Eh, kemarin bini lu ke rumah gue. Ah. Ujung-ujung pinjam duit bayar kontrakan. Jadi gimana boleh saya masuk? Ah, Romanya bulan boleh Nah, masuk. bulan boleh gimana, kan pagi tadi kita pada saksiin Sandi udah menikah, bukan begitu, Bang? Benar juga apa kata Ucing. Pergi ke pasar beli kuini. Kuini dikupas taruh di atas meja. Dulu pacar, sekarang kan udah jadi bini. Bebas dong, Bang, dia mau ngapain aja. Jangan lagi dia duduk di pelaminan. Dia mau tidur, dia mau minum, udah kagak ada lagi urusan sama Abang. Iya, Iya, Bang. Bener, Bang. Tadi jam 9 pagi kita udah sama-sama saksiin. Sandi ame Dani belum menikah. Kan begitu? Betul. Begitu. Tadi ya, menurut hukum agama, hukum negara udah sah jadi suami istri. Benar. Tapi Bang, menurut budaya orang Betawi, Romani belum sempurna ya, Bang. Ya, Bang, jangan ada bedanya deh, Bang, udah malam. Ribut. Waduh, Abang nggak boleh bicara seperti itu. Asik. Iya. Eh Bang, buaya mencari makan, melatih di waktu pagi. Budaya harus kita pertahankan, kalau bukan kita, Bang, siapa lagi? Cing, Cing ngomong begitu, Cing. Maaf deh, Bang, omongan saya tadi saya terlepasan. Iya. Bagaimana supaya Sandi duduk di pelaminan nungguin bininya, apa syaratnya, Bang? Nah, begitu kan enak dengernya. Syaratnya gampang aja, Bang. Eh Bang, hujan geluduk datangnya musiman. Biasa dimulain pada bulan Asure. Kalau Sandi mau duduk di pelaminan, Bang, perluin dulu, Bang, saya punya jawara. Oh, jadi singkatnya saya mesti berkelahi. Nah, iya. Asal berkelahi urusan orang. Oh, jadi. Bentar dulu. Ini Abang ini lantaran banyak tamu, banyak undangan, takut jadi berani, Bang, ya. Benar. Kalau sekiranya Abang punya keunggulan, kemampuan pengurus jawara saya lihat mainan Abang, Bang. Bang, masalah itu Abang jangan khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Benar. Yang namanya orang Betawi, selangkah dua langkah, udah pasti punya mainan. Punya tanah, tanamin sawi, badan basah habis pencangkul. Belum sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Iya. Eh, muka cebong main di empang. Dapat ikan sepet jangan dimatiin. Ngomong siapa gampang, cepet lu buktiin. Oh, jadi Abang perlu bukti, Bang? Perlu bukti. Perlu, Bang. Oh, baik, Bang. Eh Bang, tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan dia itu dulu sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel seumur umur. Sombong aja, Bang. Saksiin. Ayo, gua saksiin mainan. Udah, Rahmat, yang banyak-banyak ntar nyontek. Jangan sekolah. Hebat juga kan sakit mainannya. Hebat, Bang. Eh Bang, kalau sakit makannya bubur udah sehat boleh makan jengkol. Abang saya sedikit tak kabur, itu mainan saya paling pokok. Gimana ujungnya, Bang? Oh, ujungnya Abang mau tahu? Saya penasaran, Bang. Beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa hilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Itu mah jangan ngomong, gue nggak kelihatan. Jadi bagaimana, Bang? Itu baru kulit, maksudnya isinya, Bang. Ah, masalah Bang Saya Ayu. punya saya, Bang. Ya di sendiri lagi. Kenapa takut aku sendiri? Bukan masalah takut, Bang. Apa? Eh, Bang, naik kereta sambil berdiri kantong bolong karena kesangkut. Jangan kata lu cuma sendiri, sama engkau lu gua gak bakalan takut. Dan ngomong itu bawa. Nah, iya. Makan singkong pakai gula Jawa, gak ada gula Jawa pakai gula putih. Engkong gue jangan pakai lu bawa-bawa. Lu kagak tahu. Kenapa ya? Engkong gue udah mati. Lu nggak ngabarin sih? Siapa lu? Lu saudara gue kan lu minta warisan gua. Wah, minta warisan katanya. Siapa yang merawat? Siapa nih, Bang? Jawara. Bang, Jawara kata Bang. Gak paham, masih nggak percaya, Bang. Emang benar kalau abang nggak percaya, emaknya aja nggak percaya. Iya, Bang. Ini, Bang. Eh, Bang, kembang kertas warnanya merah. Punya tumbang di pinggir taman. Abang tuh nggak pantas jadi jawara. Abang tuh pantas ngusir delman. Hati-hati kalau ngomong. Kenapa ya? Banyak rupiah bunga di taman. Jika dipandang sungguh indahnya. Gak apa-apa, air kusir delman. Emang? Apa? Kenapa ya? Kudanya. Eh, sembarangan lu. Eh, Bang, sebenarnya, Bang. Nanya apa nih saya? Ada cabai merah, ada ketumbar. Bikin nasi goreng kita ke dapur. Abang punya jawara, romanya kembar. Ini jawara apa benteng catur? Eh, Bang, hati-hati kalau punya mulut, Bang. Kenapa? Binatang kecil badannya kecil. Masuk ke hutan, nggak pernah kesasar. Biar badan saya kecil-kecil, jangan dianggap kecil. Nih terkenal preman megang tiga pasar. Gua kagak percaya. Lu tuyul bambu apus. Bang, injek-injek aja, Bang, yang begini, Bang. Bener lah, Mang. Burung dare, burung tekubur. Bikin sarang di tempat yang tinggi. Kita jawara kudu akur. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Tos, Bang. Jangan pakai itu. Eh, siapa yang melawan? Siapa dia? Lo yang melawan. Iya. Baik kalau begitu. Baik. Lo nggak di rumah berantem, di sini lo berantem lu musuh lu. Ah, papa Eh, malam Bang, ikut kalau lo. dilemparin muter. Muter. Lu sampai teman lo yang di tempat. Oke, coba lagi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jangan, Bang. Jangan, utangnya banyak di warung. Segitu lah. Mas, oh, lagi tuh. Hebat tuh. Ya. Eh, Bang, lu mesti turun. Oh, nggak bisa, Bang. Nggak bisa bagaimana? Tadi perjanjiannya di depan saya cuma buka jurus doang, abang yang berkelahi. Tugas saya selesai. Waduh, ribet juga. Nah, iya, Bang. Iya, emang tadi perjanjian begitu. Nah. Dia yang berkelahi, lo yang buka dia ternyata apa lu kalah, lu turun, lu turunin gua. Boleh saya turun, Bang. Nah, begitu loh. Tapi Sandi mesti janji dulu sama saya, Bang. Janji apa lu? Eh, Bang, pergi haji Akbar anak mantu ikut berangkat. Kalau Sandi punya anak kembar, saya minta satu buat jadi anak angkat. Lu kayak anak ayam. Terserah. Udah, ayo lu lawan. Ah, lawan, ntar gua kasih lu. Jadi ya, kasih Iya, ya. gua kasih anak ayam. Eh, Bang, kenapa? Hah? Eh, Bang, kenapa? Gua tahu gua kalah. Gua mau duduk di pelaminan. Ah. Pantun lu besok kalah. Ya orang namanya lupa. Gak apa-apa kalau kata ustadz saya, jangan lupa anak dituntun kalau liwat jembatan layang. Gak apa-apa lu lupa pantun, tapi jangan lupa sembahyang. Wah, insya Allah sembahyang nggak lupa. Nah, ya itu kedua. Baik. Naik perahu Naik perahu. di banjir kanal. Di banjir kanal. Lame-lame. Lame-lame. Perahunya mirip. Perahunya mirip. Lo belum tahu. Belum tahu. Eh, juara terkenal. Eh, juara terkenal. Kalah di rumah. Kalah di rumah. Tukang cuci piring. Jawara catering ini. Malu-malu baju. Eh, Bang, Kenapa? emosi gue jadi. Eh, Bang, baju merah, celananya merah, kain luwak boleh orang sini. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita bukti. Oh, lo mau bukti? Bukti gua, Bang. Di depan orang banyak? Iya. Baik kalau begitu. Baju hitam, celananya hitam. Ini di pasar Keramat Jati. Lo tukang berantem, gua juga tukang berantem. Yuk kita berkelahi sampai ada mati. Jadi, Gua nggak setuju. Kenapa dong? Baju putih, celana putih. Beli bahannya, ya nggak lebaran. Lo mati. Grup kita bisa bubaran. Waduh, Mati dua. takut mati, Bang. Di luar. Iya. Nah, tolong pegang deh, Bang. Nah, Nah, tolong pegang deh. lu mau kemana? Gua mau mandi. Berantem nanya. Terus lagi, Bang. Penasaran? Penasaran gua. Jatuh di kiri, jatuh di kanan. Terserah kalau disambung. Baik kalau begitu. Baik. Waduh. Kalah juga. Sandi nggak jadi. Lu sih pakai kalah. Gua lagi bawa. Ya, pakai golok dah. Nah, ya. Oh, lagi. Apa lagi sih? Ngapain dia? Mau kasih tahu doang nih. Lu jangan dengan kira aja. Bang enak, bang susah. Kasih tahu doang nih. Kalau udah siang jangan pasang lampu, kan udah ada cahaya matahari. Terus terang nih, saya berduit, udah kagak mampu. Lo yang menuin bini lo, dia lawan sendiri. Ya udah, gimana? Pulang. Gua ngerti, gua ngerti. Sandi, lawan. Eh, Rahmat. Rahmat. Eh, mau kemana? Belum beres, men. Eh, mau kemana? Kan urusan kita tadi. Iya, lu nggak lihat pengantin. Pucat tuh. Ah. Ada warna merah, ada warna hitam, pasang iklan tiangnya patah. Lu juara tugas lu berantem, lu mau makan gaji buta. Nah, layar dia. Eh, tadi dulu, Bang. Apa lagi? Kita mau mesen sama apa? Mesen mulu baru mau beli kue. Orang namanya mesen, Bang. Boleh. Eh bang, kalau kita beli kelapa muda, enaknya yang udah dikupasin. Kalau saya terjadi apa-apa, tolong anak bini saya abang urusin. Oh, jadi lu wasiat. Udah pasti anak lu tiga-tiga gue sekolahin. Cakep. Bini lu udah pasti gue kawin. Udah, yang mau ngurusin siapa itu? Anak gue doang. Eh, jangan Bang terusin. Penasaran. Penasaran gue. Enak aja. Oh. Eh, mau bisa siapa? Ada bisa. Gue mau tanya ke lu ada pesan terakhir kan? Apa pesan terakhir lu? Untuk air di sumur. Jangan dibiarin bang matanya patah. Kalau saya kagak umur, tolong bang dikuburin di makam pahlawan Kalibata. Siapa lu pahlawan bukan? Gimana? Ada. Gimana bang? Bang, jawabannya udah tahu. Satu lagi bang deh. Apa bang? Bang, ketika abang beli kain rubat, kain ketuker, sama cap panggil. Silat emang soal abang apa hebat, tapi semuanya abang punya lagu sih. Bang, kue putu kue talam bisa dibeli di pinggir jalan. Kita ngaku kudu orang Islam, bisa ngaji, bisa main pukulan. Cakep bang, boleh abang bang. Salam salam. Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Innana li jam'iyyati subhatil muslimin.